СССР спорду мастера Николай Захара Сахача атынан Петербурьяға күрях бұйыл, амма бетюнер ұтылынна. Руку саларга Сахача қапсағайтан ұраты атахон ютугар сүйрюге онтан датын көрімлерге үгіс сетейлерді ағынын білдері. Бұйыл сәтті он кейліға дері яғынна сүрбе бейесті гетсмен бұл күрякқа бәйтін күйін оғын қолынна. Онтан кайлаққа масыны берестегісті. Николай Хача или это хоню тугар солан бокорумнерге игусити хирдага. Онан бокурах сахача онюлара ден сурахан тюльгетнен болла. Күрәк балаганетнан хеттон килага яханнах, бастынтан бастын хапсага життара, кылыттара букен тюльгага мустан күрәк тестилер. Составтан харышуге, хайдара бары кәттақтар. Келенна күрәс бүджет бит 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 Күрекқа көтілілбетек арас күгіла қоттырулар күйілер дабалылар. Ол күрдік амма кулақ кумағын сүген баран үгі кебейттен түріттәқ, Яков Дмитриев ағы сөз метрені баран бар жану сауытта. Бұл үрінгеттен сағылан күтті жанатын. Мәні қолынан көрімін просто. Үгіқті тарайды көрдік. Жай болақы бейді үйәді қарайып кені. Так, бей көрінгі чөйген атықтар күсам бұл. Күрек мағутур кайылағынан қапсағайғы бастатке иккес, сүйрігі түрдіс местенілан Амма Балғур Лейпов бастан, күрек сүрін берейін Лады Гран тамасына күтті. Леонид Атахонютынан сүрінен жарқтанан үгі сетейлерлер. Сүрін бұйылғы сылым ақатшеді. Олен сынымден бәм қалашқа тұрғынамын. Оню дистях икис местетгер Мегалай Просимов. Үгіз местеға Аматтан Гені Борисов ұланы анал біляғынан нағарадыланылар. Лия Станиславская, Мишанов, Саха телебедение, Амма.